Sebutkan macam-macam dengan sangu anu ngasakanana teh dikerecek. Leunca, Kerecek leunca, Kerecek teri. kerecek teri, Waluh. kerecek waluh, kungkang kangkung, kerecek kangkung, daun waluh, kerecek daun waluh, Buncis. kerecek buncis, Kerecek daging sapi nih gaya. daging sapi, kerecek tahu di cabean, kerecek oncom, Kerecek toge tahu. Kerecek bawang bakung. kerecek jengkol, kerecek itu teh nasi nu di dieu teh genyer, Kerecek kucai. daun sapu orang kerecek, Jauh tinggi jauh. edit, pas, edit dah, Pas. edit, pas banget kan? Saku masih udah mana?